Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los mus tham txog lub ntsiab lus ntawm cov tsoom tshawj los yog hais tias cov saub tshawj pheej muab coj los mus qhia rau peb hais tias lub ntiaj teb yuav kawg los yog hais tias lub ntuj no yuav kawg no na yom. Es zaj no mas kuv cia siab hais tias yuav pab txhawb tau peb txoj kev to taub hais tias thaum lawv hais txog tias lub ntuj kawg thiab ntiaj teb kawg no yog lawv hais txog dab tsi no na yom. Kuv ntseeg hais tias lawv tsis paub tias xyov lawv hais dab tsi na, yog thaum lawv hais txog ntuj kawg thiab ntiaj teb kawg. Ces yog li ntawd kuv yuav los mus txhab txhais zaj no rau peb kom peb to taub tias thaum hauv Vaj Lug Kub los yog tias Bible hais txog lub ntiaj teb kawg los yog tias lub ntuj kawg ntawd no ces yog lawv hais txog dab tsi no na. Mas yog li ntawd peb twb hnov cov saub tshawj Hmoob los qhia ntau ntau rau peb lawm hais tias kom sawv daws yuav tsum los mus ntseeg Vajtswv, yog tsis los mus ntseeg Vajtswv ces lub ntuj no yuav kawg ces sawv daws yuav tsis tau mus nrog Vajtswv nyob saum Vajtswv lub teb chaws no na yom. Tab sis cov lus no ces rau kuv ces yog ib co neeg uas nws tsis paub tias xyov nws hais dab tsi, thiab yog ib co lus haub lus ntxias kom sawv daws no nkag mus rau tshawj, kom tsoom tshawj no tau ua liaj saum sawv daws cov nrab qaum xwb no na. Tsis tas li ntawd nyob rau zaj no mas kuv yuav los mus teb ob peb lo lus uas kuv twb tau nug rau tus kwv tij Hmoob channel, thiab ib lo lus kuv tau nug rau Vam Txawj es Vam Txawj thiab tus kwv tij Hmoob channel no nkawd tsis muaj peev xwm teb tau na. Mas yog li no kuv ntseeg tau hais tias lawv cov saub no yuav tsis muaj peev xwm los mus teb tau kuv cov lus kuv nug ntawd no ces, ces nyob rau zaj no kuv yuav los mus teb ob peb lo lus ntawd ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau sawv daws, kom sawv daws tso siab lug hais txog qhov lub ntiaj teb yuav kawg thiab lub ntuj no yuav kawg. Lub ntiaj teb thiab lub ntuj no yeej yuav kawg ib hnub, tab sis hnub ntawd koj thiab kuv peb tiam neeg no yuav tsis nyob rau lub ntiaj teb no los yog tias lub qab ntuj khwb no lawm no na. Hais txog ntawm qhov lub ntuj kawg no mas nws hais ntau ntau nyob rau hauv Vaj Lug Kub los yog tias hauv Bible ntawd na. Xws li nyob rau phau Bible Hmoob Dawb no nyob rau phau Mathais tshooj 28 nqe 20 uas yog nqe kawg nkaus ntawm phau ntawv no mas lawv muab txhais hais tias, Yexus tau hais tias, thiab kuv yuav nyob nrog nraim nej mus kom txog hnub uas lub ntiaj teb no kawg no na yom. Mas hais txog qhov uas cov Vaj Lug Kub tau hais txog lub ntiaj teb kawg los yog tias lub ntuj kawg no mas nws hais ntau ntau qhov na. Xws li nws hais nyob rau hauv Mathais tshooj 24 nqe 3, tshooj 13 nqe 39 txog 40, nqe 49, tshooj 12 nqe 32. Tsis tas li ntawd nws tseem hais nyob rau 1 Corinthians tshooj 10 nqe 11, Hebrew tshooj 9 nqe 26, thiab rau lwm qhov thiab. Mas yog li ntawd cov Hmoob uas los mus nyeem cov nqe Vaj Lug Kub no ces lawv cia li to taub tias Vaj Lug Kub hais txog lub ntuj kawg los yog tias lub ntiaj teb kawg ces yog li ntawd no na. Yog li mas lawv thiaj los mus khu xab nam rau peb tias lub ntuj yuav kawg thiab lub ntiaj teb yuav kawg es kom sawv daws cia li mus ntseeg Vajtswv, tsis li ntawd ces yuav tsis tau mus nrog Vajtswv nyob Vajtswv lub teb chaws no na yom. Tab sis thaum cov nqe Vaj Lug Kub los mus hais txog lub ntuj kawg los yog tias ntiaj teb kawg no mas nws tsis yog hais txog ntiaj teb kawg los yog ntuj kawg ntawd, nws hais txog lub caij nyoog kawg no na. Qhov lawv muab txhais hais tias lub ntuj kawg los yog tias lub ntiaj teb kawg no mas nws yog ib qho kev txhab txhais yuam kev ntawm cov lus Askiv mus rau cov lus Greek ntawm cov Vaj Lug Kub Greek ntawd no. Mas nyob rau cov lus Greek mas lawv tsis tau hais tias yog lub ntiaj teb kawg los yog tias lub ntuj kawg no na, lawv tias yog lub caij nyoog kawg no. Ces lo lus Greek lawv siv mas yog lo lus lawv hu tias aion no na. Ces aion no ces yog lub sij hawm los yog tias lub caij nyoog no. Npaj no yuav kom peb to taub tias yog vim li cas Vaj Lug Kub thiaj hais txog lub caij nyoog kawg no ces peb yuav tsum paub li no. Ib qho tseem tseem ceeb nyob rau hauv Vaj Lug Kub uas sawv daws tsis to taub thiab tsis paub txog no mas Vaj Lug Kub hais txog cov lawv hu ua astrotheology no na. Mas lo lus astro no mas nws yog los ntawm lo lawv hu tias astrology no, ces nws yog cov hnub qub nyob saum nruab ntug ntawd. Ho lo lus theology no ces nws yog ib lo lus uas yog kawm txog cov hnub qub nyob rau saum ntuj ntawd los yog tias ib txoj kev ntseeg uas lawv ntseeg muaj kev cuam tshuam txog cov hnub qub nyob saum ntuj ntawd no na yom. Xws li niaj hnub niam no mas peb paub hais tias txoj kev mus kawm los ua ib tug xib fwb no mas lawv hu tias theology no yom. Ces lo lus theo no mas nws yog lo lus Greek uas nws yog hais txog God los yog tias Vajtswv no. Ces qhov ology ntawd mas nws yog ib qho kev kawm no ces theology no ces yog ib txoj kev kawm txog Vajtswv no los mas. Ces lo astrotheology no ces nws yog ib qho uas koj mus kawm txog txoj kev ntseeg uas nws muaj kev cuam tshuam nrog rau cov hnub qub nyob saum ntuj saud no na. Mas txoj kev ntseeg astrotheology no mas nws yeej muaj ua ntej txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawm os. nws yeej muaj sij xyaw pes dhawm nrog lawv txoj kev ntseeg uas yog cov ntseeg ntawm txoj kev ntseeg Judaism ntawd lawm. Mas yog li ntawd thawj thawj version los yog tias thawj thawj phau ntawv uas lawv txhab txhais cov Vajluskub Greek ntawd los ua rau cov lus Askiv no mas nws yog phau uas King James Version no na. Ces yog li ntawd King James lawv muab txhais hais tias yog lub ntuj kawg thiab yog lub ntiaj teb kawg no ces tom qab no sawv daws cia li mus txhais ntawm phau ntawv los, xws li Hmoob los yeej mus txhais ntawm phau ntawv los ces lawv thiaj li muab hu tias lub ntuj kawg thiab lub ntiaj teb kawg no na yom. Tab sis qhov no yog ib qho uas King James cov tub txawj tub ntse lawv txhais lo lus Greek no yuam kev. Ces yog li no ua rau sawv daws thiaj to taub yuam kev, ces sawv daws thiaj mus to taub tias ub yog lub ntuj kawg los yog lub ntiaj teb kawg no lawm os. Yog li ntawd tom qab no thaum lawv muaj ntau ntau version tuaj lawm ces nej thiaj pom tau tias muaj ib co mas lawv tsis txhais ua ntiaj teb kawg thiab lub ntuj kawg no lawm, lawv muab txhais hais tias yog lub caij nyoog kawg no lawm kom raws li lo lus Greek, kom raws li lo lus Greek aion ntawd no na yom. Npaj no yog vim li cas Vaj Lug Kub thiaj hais txog caij nyoog kawg no mas nws zoo li no na. Nej puas nco qab kuv nug Vam Txawj hais tias, Vam Txawj khav khav hais tias Vam Txawj ntse ntse, es Vam Txawj ntse hlo hlo txhua leej txhua tus ntawd no ces kom Vam Txawj los mus qhia seb lo lus lawv hais tias Mazzaroth no nyob rau phau Vaj Lug Kub twg thiab nqe twg thiab tshooj twg, tsis tas li ntawd seb lo lus ntawd yog txhais li cas no. Qhov no yog ib lo lus nug yooj yooj yim rau Vam Txawj xwb, tab sis Vam Txawj tsis muaj peev xwm tuaj teb tau no na yom. Mas lo lus no yog hais nyob rau phau King James, nyob rau phau Yauj tshooj 38 nqe 32 na. Mas nyob rau tag nrho phau Vaj Lug Kub no mas nws tsuas hais tib zaug nyob rau tshooj no thiab nqe no xwb os. Ho cov version lawv muab txhab txhais tom qab no mas lawv tsis muab lo lus no hu ua Mazzaroth no lawm na. Ces lo Mazzaroth no ces yog lawv hais txog lub zodiac na. Lub zodiac no mas nws yog ib co neeg Egyptian lub uas lawv muab cais txog hais tias nws muaj txog ntau ntau lub caij nyoog nyob rau hauv no na yom. Mas yog nws muaj txog 12 lub caij nyoog uas lawv hu tias 12 lub constellation no nyob rau hauv no na. Mas nyob rau ntawm ib lub caij nyoog no ces lawv muaj ib tug symbol los yog tias ib tug cim los tso rau ntawd no. Xws li lub caij nyoog Taurus no ces nws yog tus cim uas yog tus nyuj xim kub ntawd no na. Ces kuv thiaj nug rau tus kwv tij Hmoob Channel hais tias yog nws hais tias nws paub paub Vaj Lug Kub no ua cas thaum Mauxes los saum roob los es pom cov neeg muab lawv cov kub puab ib tug nyuj xim kub es lawv los mus pe hawm tus nyuj xim kub ntawd no yog dab tsi no, es nws tsis muaj peev xwm los teb tau thiab no na yom. Mas tus nyuj xim kub no ces nws yog tus symbol los yog tias tus cim rau lub caij nyoog lawv hu ua Taurus no na. Ces Taurus no ces nws yog the bull na. Dua li ntawd lawm kuv nug rau tus kwv tij Hmoob Channel no hais tias yog vim li cas Yexus thiaj mus kom ob tug neeg cuab ntse uas yog Peter thiab Andrew nkawd los ua Yexus ob tug thwj tim no na yom. Tab sis nws tsis paub txog tej no thiab. Qhov no mas nws zoo li no, lub caij nyoog Yexus los ntawd no mas nws yog lub caij nyoog lawv hu ua Pisces no. Ces Pisces no mas tus cim ces yog ob tug ntses na. Ces nej thiaj pom cov tshawj lawv cov duab uas lawv muab tso rau ntawm lawv cov qhov rai pom los yog tias cov neeg mus tshawj es lawv muab ib daim paib es muab ob tug ntses coj los mus lo rau ntawm lawv lub tsheb pob tw ntawd na. Vim hais tias Yexus los rau lub caij nyoog lawv hu tias Pisces no, ces ob tug ntses ntawd yog tus cim rau Pisces no na. Tsis tas li ntawd kuv nug rau tus kwv tij Hmoob Channel no hais tias yog nws paub paub Vaj Lug Kub no ces kom nws los mus txhais nqe Vaj Lug Kub nyob rau phau Lukas tshooj 22 nqe 10 ntawd uas Yexus hais txog tus txiv neej nqa lub hub dej ntawd seb yog dab tsi no na yom. Los nws tsis muaj peev xwm paub txog tej no li thiab no. Mas nyob rau nqe Vaj Lug Kub no uas yog ntawm tus txiv neej nqa lub hub dej ntawd mas yog lub caij nyoog uas lawv hu ua Aquarius no na. Ces cov no qhia tau peb li cas? Nws qhia tau peb li no, lub sij hawm uas Mauxes mus saum roob Xainais lawm es cov tib neeg muab lawv cov kub coj los puab ua ib tug nyuj kub ntawd lawv pe hawm ntawd no mas nws yog ib qho los mus qhia tau rau peb hais tias nws yog ib qho symbol uas lawv no nyob rau lub caij nyoog Taurus the bull no na. Ho thaum Yexus los, Yexus mus nrhiav ob tug neeg cuab ntses los ua Yexus ob tug thwj tim, thiab Yexus muab ob tug ntses thiab tsib lub ncuav pub rau 5000 tawm leej neeg noj ntawd no ces nws yog lub caij nyoog nyob rau hauv qhov lawv hu ua Pisces no thiab muab ob tug ntses yog ob tug cim no na. Npaj no thaum cov vaj hlua kub no hais txog hais tias lub caij nyoog kawg no ces nws qhia hais tias Yexus lub caij nyoog uas yog lub caij nyoog phaib xim no nws kawg lawm, nws yuav nkag mus rau hauv lub caij nyoog uas tus txiv neej nqa lub hub dej uas lawv hu tias Aquarius no lawm no na. Mas nyob rau ib lub caij nyoog no mas nws muaj txog 2000 tawm xyoo nyob rau hauv no. Ces tam sim no peb yeej nyob rau lub caij nyoog kawg lawm na, peb yuav nkag mus rau lub caij nyoog lawv hu tias Aquarius no sai sai tsis ntev tom ntej no. Nws tsuas tshuav thaj tsam li 100 tawm lub xyoo tom ntej no ntxiv xwb na. Tsis tas li ntawd xwb, yog nej ua twb zoo mloog no ces nej twb to taub kiag tias qhov no los mus teb tau lo lus hais tias yog vim li cas Vaj Lug Kub pheej hais txog tus leb 12, 12 no nyob rau hauv no na yom. Xws li Yexus muaj 12 xyoos es Yexus mus qhuab qhia nyob rau nram tuam tsev, Vajtswv lub teb chaws muaj 12 lub rooj vag thiab muaj 12 tug thwj tim zov. Thaum Yexus los Yexus thiaj mus nrhiav 12 tug neeg los ua Yexus 12 tug thwj tim. Cov neeg Yixalayees muaj 12 xeem, mas tus leb 12 no nws yog based on los yog tias nws yog 12 lub constellation ntawm lub zodiac ntawm no, uas nws yog 12 pawg hnub qub uas peb lub hnub no khiav mus ncig na. Mas nyob rau niaj hnub nim no peb tseem siv qhov foundation ntawm tus leb 12 no na. Xws li peb muaj hoob 1 txog hoob 12, ib hnub no nws muaj 12 xuab moos ntuj kaj 12 xuab moos ntuj tsaus no. Mas cov astrology no ces nws yog ib co science rau txheej neeg thaum ub os, tab sis nim no peb tsis siv lawm vim tias peb cov scientist lawv muab coj los sim no ces nws tsis yog li ntawd lawm ces peb thiaj tsis siv lawm. Tab sis txheej neeg thaum ub mas lawv yeej siv cov no, nws zoo ib yam li science thiab, tab sis thaum lawv muab cov scientific method coj los mus test no ces nws tsis yog lawm no ces lawv thiaj tsis siv lawm. Mas cov astrology no ces niaj hnub nim no lawv muab hu ua cov pseudoscience no lawm xwb, uas txhais tau tias nws yog ib co science uas nws tsis muaj tseeb lawm no na yom. Tab sis nyob rau txheej thaum ub Meskas tsis tau muaj technology zoo mas Meskas tseem siv cov astrology no, xws li yog siv cov hnub qub rau saum ntuj ntawd los mus tshoj ntsuam thiab qhia lawv tias seb lawv nyob qhov twg no na yom. Uas yog thaum lawv mus nyob rau puag nram tej hiav txwv loj loj dav dav es lawv tsis paub tias xyov lawv nyob qhov twg lawm no na, ces lawv yuav siv cov hnub qub saum ntuj los mus qhia lawv tias seb lawv nyob rau tog twg no kom lawv txhob yuam kev. Tsis tas li ntawd xwb, tseem muaj ib co neeg uas ntseeg cov astrology no ib yam nkaus li ib txoj kev ntseeg rau lawv thiab no. Ces yog li ntawd ib qho loj loj thiab tseem tseem ceeb nyob rau hauv Bible ces yog astrology ntawd na. Yog nej tsis to taub astrology ces nej tsis to taub tias Bible hais dab tsi no na. Ces yog li ntawd qhov cov saub thiab cov txwj laug los mus khos xab nas rau nej hais tias, ub, lub ntuj thiab lub ntiaj teb mas yuav tag yuav kawg, kom sawv daws cia li mus ntseeg Vajtswv es thiaj tau mus nrog Vajtswv nyob rau Vajtswv lub teb chaws no ces qhov ntawd nws tsis muaj tseeb. Nws tsuas yog hais tias lub sij hawm los yog tias lub caij nyoog yuav kawg no xwb na. Vim tias tam sim no peb nyob rau lub caij nyoog uas lawv hu tias Pisces no, ces lub caij nyoog Pisces no nws yuav kawg tsis ntev tom ntej no, ces yuav mus rau lub caij nyoog Aquarius uas yog tus txiv neej nqa lub hub dej ntawd no na. Yog li ntawd cov lus Vaj Hlua Kub mas yog ib co lus peb hu tias metaphor no na. Metaphor no mas nws yog ib co lus piv txwv los yog tias ib co paj lug li Hmoob hais xwb os. Ces yog koj yuav muab txhais kiag li qhov nqe Vaj Hlua Kub ntawd hais no ces koj yuam kev na. Mas Vaj Hlua Kub los yog tias lawv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no nws based on astrology ntau heev os. Es lwm zaus kuv mam li muab tham hais tias Yexus lub hnub yug uas yog 12 hlis ntuj thib 25 no yog dab tsi, qhov lawv hu tias the resurrection los yog tias Easter no yog dab tsi. Es cov no puav leej yog astrology tag nrho huv huv xwb no na. Tsis tas li ntawd kuv mam los tham qhia nej tias Yexus yog dab tsi no na. Es nej xav tias Yexus ces yog ib tug txiv neej es nws mus ko taw rau tim Palestine tim teb chaws Israel tid es nws mus kho mob kho nkeeg rau ub rau no no. No, Yexus no tsuas yog ib lub npe lawv muab tso rau xwb, tab sis tus character los yog tias tus cwj pwm ntawd mas nws tsis yog ib tug neeg no na. Yeeb vim li no nws thiaj tsis muaj keeb kwm hais txog Yexus nyob qhov twg li, nws tsuas muaj nyob Vaj Lug Kub xwb no. Mas yog nej to taub cov astrology no ces nej xam maj txhom tau tias Yexus yog dab tsi no na yom. Xws li cov mus ntseeg dab Vajtswv Yahweh tam sim no mas lawv twb tsis paub tias yog vim li cas lawv tuag lawv thiaj li muab lawv faus ntsia hnub ntsoov ntawd yog dab tsi no na. Muaj ib zaug kuv kuj tau nrog lawv mus faus ib tug tuag ces kuv thiaj nug ib tug txwj laug hais tias yog vim li cas nej thiaj muab nej cov ntseeg dab Vajtswv Yahweh no faus tig ntsia hnub no. Nws twb tsis paub txog, nws tseem hais tias, ua muab faus tig ntsia hnub es lwm hnub Yexus los es thiaj pom no xwb na. Ces qhov no yog qhov nws tsis paub txog tias yog vim li cas thiaj raug faus ntsia hnub no. Mas cov astrology nyob rau hauv Vaj Lug Kub no mas nws tseem tshuav ntau ntau na, es lwm hnub kuv muaj sij hawm kuv mam muab piav ntxiv kom meej rau nej kom nej thiaj to taub tias ub, tom Vaj Lug Kub hais li ntawd los nws yog li ntawd no na yom. Mas ib qho tseem tseem ceeb kom nej nco ntsoov tias nws tsis muaj ib tug txiv neej hu ua Yexus no es nws yuav mus ko taw saum nplaim dej es nws yuav kho mob kho nkeeg tau li qhov Vaj Lug Kub hais ntawd nyob rau lub teb chaws Israel 2000 xyoo tas los no no na. Nws txawm muaj los tus neeg ntawd nws ua ib tug act los yog tias actor uas nws ua raws li txoj kev ntseeg astrology no xwb, nws tsis yog ib tug neeg uas nws yuav muaj peev xwm ua tau li ntawd no na. Mas ib qho kuv qhia tau ntxiv rau nej hais tias nyob rau ntawm peb Hmoob txoj kev ntseeg uas peb ntseeg txog lub hnub thiab lub hli uas peb tias niam nkauj hnub thiab txiv nraug hli no na yom, qhov no yog ib qho yog lawm ntag. Yeej vim muaj lub hnub txoj sia thiaj nyob tau rau lub ntiaj teb no na. Txhua txhua txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no yog los ntawm lub hnub los, tsis muaj lub hnub ces peb tsis muaj sia tau nyob rau lub ntiaj teb no. Yeej vim muaj lub hli cov poj niam los yog tias txhua txhua hom tsiaj tej no, cov poj niam thiaj muaj tau me nyuam no na yom. Yog tsis muaj lub hli poj niam muaj tsis tau me nyuam na, ces yog muaj tsis tau me nyuam ces tsis muaj txoj sia nyob ntiaj teb no thiab no. Ces lub hnub thiab lub hli yog ob qho tseem ceeb heev rau peb na. Es kuv muab zaj no tham coj los xaus li no xwb, lwm niaj lwm zaus kuv mam li mus piav ntxiv tias cov astrology no yog li cas no nws tseem tshuav ntau heev na. Mas yog li ntawd kuv cia siab tias zaj no yuav pab tau nej txoj kev to taub hais tias ub, Vaj Lug Kub hais dab tsi no na. Yog nej tsis paub ces nej yuav tsis to taub txog tias xyov Vaj Lug Kub hais dab tsi ces nej muab apply los rau txoj kev ua neej no ces nej yuam kev tag nrho huv no. Tab sis mas tsoom tshawj tau hais rau peb tias ub, cov astrology no mas nws yog dab no na. Qhov no yog lawv txoj kev dag ntxias kom neeg txhob paub txog es lawv thiaj ntxias haub tau neeg mus nkag lawv qab tshob nkaus nkaus xwb os. Yog li ntawd zaj no kuv muab tham xaus li no es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm daim video na. Ua tsaug ntau.